សួស្តីថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាទៀតហើយក្នុងវីដេអូរៀនបន្តនៅព្រះអភិធម្មហើយក្នុងថ្ងៃនេះយើងចូលដល់មេរៀនមហកតាចិត្តសង្កហនិយត្តដែលមាន5ណាសង្កហនិយត្តមាន5កាលដែលសួរនៅចិត្តរោគចិត្តសកតើក្នុងចិត្តមួយមួយនោះមានចិត្តសកប៉ុន្មានក្នុងមហកតាមហកតាគឺមកអំពីរូបបច្ចិត15រូបបច្ចិត12រួមចូលគ្នាទៅឲ្យឈ្មោះថាមហកតាចិត្តតែ27អញ្ចឹងយើងមើលបាលីក្នុងទីនេះមហកតេសុបណ្ណតេសុបរមជានិកចិត្តេសុតាវៈអញ្ញសមាណាតេរសៈចេតសិកាវិរតតេយវចិតាទវាវិសតេសោមនសោបណ្ណចិត្តសោបណ្ណចេតសិកាចេតេបញ្ចតំបញ្ចតំសធម្មាសង្កហង្កច្ឆន្តិករណាមុទិតាបនិដ្ឋបច្ចេកមេវយោចេតពីយោចេតពីយ៉ាងយើងខាងនេះយើងទុកក្រោយអញ្ចឹងយើងមើលតែពីនេះមកថាកបណ្ដាមហាកតចិត្តទាំងឡាយ27ថ្ងៃហ្នឹងវាចូលថែមកពីសេចក្ដីណាហើយបកនេះមកក្នុងចិត្តទាំងឡាយដែលប្រកបដោយបរមត្ថក្នុងចិត្តដែលប្រកបដោយបរមត្ថទាំងឡាយ3ក្នុងចិត្តទាំងឡាយក៏បានក្នុងចិត្តដែលប្រកបដោយបរមត្ថទាំងឡាយ3ក៏បានតាវៈមុនគេនិយាយមុនហ្នឹងណាហើយបានធម្មាចេះមកបកមកចឹងរីធัวគឺចិត្តសឹកទាំងឡាយ35គឺចិត្តសឹកទាំងឡាយ13ឈ្មោះអញ្ញសមាណានិងសោភណចិត្តសឹកទាំងឡាយ22ដែលវាប្រជុំ3នៃវិរតិនេះវិរតតយវចិតានេះប្រមែនដល់នៅការរាប់ប្រមែនដល់នៅការរាប់រាប់ថាកាលក្នុងចិត្តនឹងមានប្រមាណប្រមាណទេណាចិត្តនឹងមានចិត្តសុខប្រមាណរាប់ថាប្រមាណប៉ុណ្ណេះទៅណាហើយបានលោកប្រាប់ថាករណានេះបណ្ណៈចំណែកឯបណ្ដាលនៃអធានមួយបណ្ណេថាបណ្ដាចិត្តចិត្តសឹកបណ្ដាចិត្តសឹកទាំងឡាយ35អញ្ចឹងមានន័យថាក្នុងបរមត្ថានឹងវាប្រកបដោយចិត្ត35អញ្ចឹងបានទីនឹងទាញយើងមកថាបណ្ដាចិត្តទាំងឡាយ37ទាំងឡាយ35នេះរីករណានមុទុតតិតាទាំងឡាយគឺគេក៏បីបានផ្សេងគ្នាប៉ុណ្ណោះអបមញ្ញាយោអ្នកលបតិតិគេរំលែកបានអាណែខាងនេះច្រឡំហ៎យោជីតពោនោះប្រកបអាប្រែខុសឬក៏មកត្រូវច្រឡំនេះដល់ហើយក៏បានផ្សេងផ្សេងគ្នាណាមានន័យថាបឋមឈានមាន3ដួងហ្នឹងកុសលមួយដួងពិបាកមួយដួងកិរិយាមួយដួងហ្នឹងវាមានចិត្តសឹក35ក៏ប៉ិតហើយរាប់ទាំងអំពីករណាកឯងមុទិតាអញ្ចឹងមុទិតាតែខុសទៀតចារឹងមុនខុសដែរក៏មុទុមុទិសោះអញ្ចឹងពួកហ្នឹងបូកទៅវាបាន35តែចំពោះនេះមួយវាពេលកើតម្ដងម្ដងវាអត់នៅជាមួយគ្នាជាង34ហ្នឹងឯងវាបាយគ្នាតើទៅណាអញ្ចឹងយើងមើលក្នុងបទធម្មជាតិមុនរៀប3នឹងតើចិត្តសឹក35បានដល់អ្វីខ្លះហើយមានជាប្រាប់ក្នុងនោះហើយតាមដែលបកណាជាងទី1សង្ខណ័យទី1
dương mơm hạ cát tạ nè mơ bay nè bật thò một chiến miền bay nông hạ cát tạ nè của dương đăng hay thà nực nông cát sọ cổ sọ vị bạ nâng kệ gà chấm cuốc nông arupa đập ram tại arupa đập tí cứ ok pan pan chấm mặt chiến chứ từ bắt mặt chiến này chỉ đang nó đòi chặt tập chiến bên chứng việc mình play nên vì lục quật trả đại dương lên hai thế nghề thế do lục quật trả hai có tin đi nghề đấy vì nó mình đã anh nhớ xem mà tầng ở nó cứ ban tầng ở nông tin đi đọc bài mà toàn bao nước nông sao còn lại sao thì nó chặt đọc phần buồn đấy của ban tầng ở đấy hai vía nè vía bài cái sama vía tệ bài nó cứ vía sama veja sama kamata sama achiwa chung vi bay nung na balai tha mai balai tha ni virata ya vachita vi bay nung ai che min karana mudita min panya ma ki srob 35 cô sáu có sáu thập trăm bị ba có sáu thập trăm kể ra nó sáu thập trăm một tí này rồi tên đấy đập bay nên một phẩy pí pro viêm phẩy trăm cái việc bay làm phẩy pí sáu có sáu thập trăm hay nhập cài tạch này đã thả cả đơn nam một tí ta chỉ được sắp cả xây cái nông nhà cái tạch chặt này nè cả chỉ thì cả cả room trên đôi chỉ được sắp bị tất cả bị cha ra room trên trong ban này cắt vô sân chia cả đợt máu về miền cả đợt nà nâng tới rồi à bật thò mặt chiến nữa còn à kết tới cũng bật thò mặt chiến nữa rồi tới vì miền chẳng miền tại bộ ai cắt cả miền ấy chơi mười cùng nô tới tới cả đợt nà thì bảy cái này một tí nữa chính ở đồng bạc thế đồng non thì lâu còn trả chậm chứ nhưng mà to được tiền belai tol tiết ha tatha tu raja chien ni kacete so vacita avitaka vacie tatha đôi khnia khnong ma chuyện anh nưng thời ca bachol belai ở tam bây giờ càng lớn nưng đó bu tatha đôi khnia nưng tatha bachol mà ở tam tam cái trong vậy còn mát nhưng bachol còn nằm nấy miên này còn tu raja chien nưng khnong chết đại bậc cao đòi tu đại chiên tiền lãi bảy ri chết đại sắc tiền lãi tam số bốn cử chết đại sắc tiền lãi đập pi đại vía vi tắc cạn muối nhé nhị sa ma na đập bảy vía vi tắc cạn nên muối sau đập pi chư mua nhị sa ma na năng năng ri sau bữa chết đại sắc tiền lãi mà phải pi đại vía bị chung bảy đại vi đại tệ ra mình đòn cả rồi chẳng vi đại tệ năng vi ra hồn nhưng nâng lên như vậy vì vía đằng thầm đòn tới hay một toàn mấy cái việc nâng nòng phụ cần là cả phần mũi đi mũi rồi hồi nhưng riêng nòng nòng nấy đằng cái nòng chiên đó nòng lục quật ra đây nòng rupa nọc răng đấy cái chiên thì mũi miền vị tắc cảm cha đã bay tệ sau cái cả cả ta chiên thì phía vị cha đã mang bản vị tắc cả nè nhưng mà tụ được chiên là ngon lắm bay nó cứ vía vị tắc cả vậy đôi khi thằng ông mình vô tiệt tế đâu chừng này vì bị tắc cả máu từ nồi lên bên đọc pi chừng mà Roberts thầy pi đang đọc pi sampo nữa ta đi dạy chiên thì cả chế tế số vì tắc cả vị cha đã việt chiên khăn nồng chất đại bồ câu đôi từ ta đi dạy chiên cái copy mà ở cả ta đã dạy chiến tăng lại bảy nữa thì chưa được sập tăng lại tam sập bảy cứ chưa được sập tăng lại đập môi đầu việt ta cả về cha ác chúa âm phẩm nhà ác chúa anh nhà samana nâng rí sau này chưa được sập tăng lại bảy phía đầu việt bạch chúng bảy này việt tế là mình đón được cả rồi chẳng có đóng ta đã dạy chiến đấy cứ vi ai một tiệt được nông của thằng cả kêu vía
Bicara thay mùi tiết đọc bay vì ọc phí sau đọc mùi. Còn nên nó đọc đá sọc tới sang bay bằng nó. Ọc phí dô đấy. Ủa, ọc đây phí dô đấy. Mẹ bằng nó. Chất tập thật chiên đi cả chất tế sổ. Vì ta cả bây giờ đã phê tế về chị ta. À về chìa. Còn nông chất đại bà gọp đòi chất tập thật chiên đang lại bay rì. ព័រគឺចិត្តសកទាំងឡាយ32គឺរីចិត្តសកទាំងឡាយ10ដែលវាវិតកវិចារៈបិតិឈ្មោះសញ្ញសមានៈ làm bài việc bài tế này, giờ bài tế mở chỗ nó cũng chỗ này đã, chính à, đọc bài việc bài giờ đọc bộ lần này được một bài việc được đã, tam bài lần này, cho những bài bản chậm chiên, nếu không bản chậm chiên đi, bật lại thá. Panjama chenika chete so panna panarasa panarasa so apamanya yauda lapa taite panna chumnai ai na ruthan nung pol nung panjama ruthan nung pol obi sek oba nai bi sek chien buono panna chumnai ai chumnai khnong chet yang lai da boko doi panjama chien yang lai da pram panjama chien da pram na Asrai khuôn ai đọc bí nâng phụ Arupa Phật phê phân cho mặt chiến của sol bị bạ kệ giá bay mất mặt đọc ra Rí Apamanya chế đất sắc Pì cư kì rô mê mình bán Y tệ ní Phải đồ chân này rư dàng dàng ní đã trong cái vùng chân tức là ta mới phải giao dịch đây đấy phải bật bật một cọt đấy những lúc trong dây rừng thà có thể bàn cho mặt trên mình đọc mình bay thế bàn cho mặt trên cứ vào sân chỉ có sáng vì là làm copy mất cái mình chấm đọc phạm nông đọc phạm nên phần nặng nông chật đại bộ cơ đại phần nhầm xuyên miên đọc phạm nên áp mà nhà cái kia là một trong mình bàn đại chứ nè muốn ta nồng sọc là một phầy pram dương bàn một phầy dương bàn một phầy pì nè dương bàn một phầy pì thằng lớn bàn một phầy pì nè tài lớn cái ta ập mà nhà do nè lập hành tệ nè cứ ập cái đó là một tích ta đã chúng ta ập mà nhà nè có cái vía chào đây dẫn cái vía chào đó chết là sao sao mà lấy vía ốc pram phụ thằng này không phải pram vía ốc pram sao một phải dẫn hai tớ chặt tiền ốc nó biết nó sao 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 phần nó cứ anh nhận xem nó đắp sao phần nó chết là sao một phải nếu cái gì ta phần nắng hay có vừa chỉ so prai từ tam này còn lớn mà cứ miền chùa prai này mùi tiệt miền này thà nếu chùa bờ lầy miền chùa prai mùi tiệt thà không nóng chết đại bạc cọp đại phần cho mà xuyên đèo lại đọc phạm rì thoa cứ chết được sập đèo lại sam sập cứ rì chết được sập đèo lại đọc bài viết bị tập cả bây giờ đã bày tệ chúng mua anh nhận xem mà nát nừng rí chia được sập
Rít sao phần nào chỉ đang sắc tầng lai mà phây đã biết bởi chung bay này. Vì được tệ nâng áp mà nhà biết là mình đón nơi khá rồi. Mình đánh chân này. Nâng yêu dùng sức đầy bí. Khang lơ máu bởi nó vừa khang nó. Khang lơ nó kia này dây rương. Vui ấy đôi khí nế. Nước nông nét kia biết vì bởi chung bay này chết. Anh đây vì được tệ nâng. Tại cái nông tin cái bàn pháp tha rộng bây giờ bàn tiết ở bàn mà nhà nó ngay. Mà nhà nó cái kìm bàn tiết chứ. Chứ đó bì tiết mà. Ấy chứ bỏ từ tam đây mà. Nhưng còn nơi dịch đây là đông thế. Tâm phật bỏ từ con này tớ hay thua từ ràng. Tớ có bị bàn đó hay ta. Cho ngồi. Bàn. Nhìn tạch nữa. Nhưng chứ nhìn kết mơ tớ nông ní. Vì mình cả phải bị kháng lơ nâng đòi rừng ta. Vì vì nó cả đồng nà mù đi ta nâng thay anh tiệt. Tại vì ổn thức nông nít có ổn dây ta. Rồi còn đây kháng lơ. Mình vì có miễn tạ. Anh ấy chọn chân. Vì dù lúc hẳn này. Hai nơi nông kia tha đài khang bà lời khang kram tha sập cả tha bệ sát tạo vi sát tệ mê hạ cả tạ chất tê sô bàn chà cả chiên nà bà xê nè bàn chà thiê vã sang gô hào tay tay bà lời năng viên nơi chua bà lời khang lơ nè vì chua bì trâm nè tay nè lời mê nhá vì chua trâm năng tâm nào. Chẳng dừng tầm bờ tới khẳng khảo một tiền mà. Bởi lấy nâng thì mình khẳng khảo mình ấy. Chẳng có nông tin này kì thà cà rộp miền phạm phần mắc đòi hôm nay nấy trên phạm bộ rồi mà miền có nông hạ gật tạ chật. Mẹ hạ kết tạ chật sổ rô mùi. Thằng lại một phây phần phí đôi bác hạ thằng phuông. Hay cái nông tin ấy cứ quan dạy cả nên chạy tốt cả đôi. Thầy lô khổ trả đại. Hay cái nông hạ kết tạ chiến. Chiến đại khát. Chiến đại sắc đại chạy khát chan những cái mình đại sang phục tâm thế. Hay vì mình đó môi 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 rồi hốt mà cắt đại miền cắt cắt hay còn sang tập ram nắng riêng đằng ở miền Abamanya nắng mút Abam Karana nắng mút bịt nắng tai này cắt chlah nè chứ người ai thà bỏ rò bờ tiền còn cả sang tập ram mình chẳng biết bàn sang tập buôn là cả tiền anh chứ đội càng cắm đội kia mà. Hay gần đây chạy tộc cả chiến. Chạy tộc cả chiến cứ bởi dân kết tật tâm này chiến ở nông lô cổ tạ nữa. Cứ dân dù trầm thạch bốn cứ đôi khi nền chẳng nông tu đại dạ chiến đi. Nhưng vì vì cha đã nông phải tệ đạch đòi nơi ta bậc cô đại miền bản nhà một đó, anh là nơi vị ta cả vị cha đã nông tì tại mùi nông bàn trên sao tại phần nông, chứ miền Pram miền Bay miền Pì chẳng mà nơi được bảo lục cốt ra càng lớn nông ta hay càng cao nè kia tha bản trọng đi cùng sờ rộp nữa nơi ta bạn chạy tầng xa, chạy tập tầng xa, tầy tầng xa, chạy dạy thà cầm mắng. Bị tầng xa, chê vẹ tầng xê tê, bạn chạy thiê vẹ mẹ cà tê. Nó mẹ cà tạ chật. Mình tèng lái với cái bài chân này. Rì ca rộp tèng lái rồi mẹ. Tăng nơ đói, bộ phết,
đòi pram proka ponne đôi chân nè ri ponne đôi chân nè nó ri sam sập pram phong sam sập buôn phong sam sập bay phong ri sam sập phong tam lùng tạm mất tòa máu tràng sông khai sông cả hàng đây đang pram nồng mẹ cả tạ chết mình được có tạ thế mọi lúc mà có tạ chất mắt phải bật chẳng dừng mờ trong tin này vì ở khóc nên là vì lúc có tạ miền bầm bấy bầm bấy bầm bấy được nên thật trong tin này dừng đang hết hà rụp rụp đọc đọc bí miền tạ trăm phan trăm mạng trên đọc bí bằng đọc rụp đọc tám bị chạy tới gì tám chiến biển mười chiến thì chiến thì mỗi đợt chiến thì bốn bạn bay đường thế sáu chiến thì tám bây giờ một bộ chỉ mười nến rùa bạn đọc bí làng đọc rằng chẳng chiến thì mỗi dừng đừng hạ bay nữa biết ban chỉ được sắc của màn sáng sập rằng đi chỉ tờ đang thằng khai vẫn hiện nay anh nhớ mà nó đọc bay sau phần nào chết được sập một phẩy pí vía về thể bay má này anh nói chết được sập đây mình phải có cái miệng bay này ngay to máu tôi giờ chiến vía bị tắc cả chân tới sau tá sám buồn thằng đấy sau bị tắc cả nó về được tệ nhưng mà buồn thằng đấy ta đã giá bày nướng vía nấu vía vị tạp cả vị cha rạ pì tiết anh nhớ xem anh sao đậm mùi anh ấy rất đái chứ vị tạp cả vị cha rạ bột nướng vị tệ bày để ban rằng tại mình vẫn còn chất tất là chiên ban sam sập pì vía đợi anh nhớ xem anh nướng vía bày cứ vị tạp cả vị cha rạ pì tệ sau phần nạ pì vì bài nâng tiết tên chẳng vì ta cạo cho ra bài tệ nâng vì tệ đi mà chẳng vô mùi hai nơi khăn nồng bàn giam mạng chiền đọc răm ní kháng ní đôi kênh nâng tu đôi kênh tế khăn nồng tin ní lúc áo y vì nơi áp bà nhà thai em tiết của bộ mạng nhà nó mình biết được nóng bàn cho mặt trên thì mình chẳng hãy từ vui sau còn lại chật đi vì tiết nó sau trong một thầy mình chẳng hẳn đấy đó khoảng đấy khoảng đấy một thầy mà sau trong một sáng sập chẳng hẳn đấy vì bộ mạng mà bộ mạng mình bởi mà mặt miền ấy lùm bả thế và dồn nó không được còn rải ai chết là sập đặt tay tay vào cái nông nông nhà hạt cát nhà hạt cát chết thằng ó trong vì là cái nào vì miền bay cứ sân địa cao thằng ó miền miền anh nhà tham ăn đó bởi vì ấy vì ta cao chưa đặt cái thế hay sao còn làm vốn không bán nhà chứ mà thấy nó được sam sập nướng miên pro cái đây anh miên rồi nóng chiên na cũng miên đây mà chiên rồi rồi phải nhà mà chiên cứ tay miên nên mà chơi và toàn màu tiết bọc cọp lại ta bọc cọp khác ban đó là vậy thì pí lại là thì pí cứ vì ta cạo với cha đã bay tệ nên áp âm nhạc pi này chẳng bao cọp là vậy, bao cọp đôi giờ chiên tìm muối áp về miền Việt thì nó bị tập cãi, chẳng bao cọp là nó không nằm, hay bị chà đá biết bao cọp là nó không này, chẳng pi này, nên hãy áp âm nhạc này vừa mau về thì anh em chiên chẳng bị chúng ta bị ban bao cọp là đấy đúng, còn đa tam nó mới bao cọp. Ta một đọc để thật đọc về nàng nàm mùi mất chứng bán để bà cọp lắm viên chỉ được sập mắm phạm mình bà cọp tay một đón nữa
tay đập bia về được tay bay nên cái sol đập buồn miền đậm pờ đừng ai chẳng video này có miền phần màn trong phần này chẳng chừng bận to đừng từ video cái này bận to từ đến cam vào chợ đã sao phần đã một phay buồn sang hạn này chẳng chừng chọc trong tay phần này xong một con.